Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Шаерын тылпу потылонъя куинетӥ классъем кышкытлык возиське. Югдурез музъем вылын сяна омырын но эскеро. Пиналъёсты бускель школаосы, нош дышетсконниез Лудорвай музее. Постолысь школая таӵе пуктэт кутэмын. Ма муген? Кузьым гуртлы кузьым. Татын ФАП лэсьтон ужъёс йылпумъясько. Кӧня ке толэзь ортчыса юрт ужаны кутскоз. Туж вашкалазэ но туала улонэз герӟазы. Глазов ёросысь Дондыдор паркын 13 воршудъёс, 13 вашкала удмурт выжыос пумиськылӥзы. Шаерамы возиськись шуныт куазь нюлэсъёсын тылпу потылон ласянь кышкытлык кылдытэ. Та вакытэ тэльёсты омырысен чаклан радъямын. Одӥгаз авиапатруле элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов но инкуазез утёнъя улосвыл министр Денис Удалов потазы. Кивалтӥсьёс 3 час ӵоже 11 ёрос ватсытӥ ортчизы. Та дыр ӵоже Якшур-Бӧдья но Ува ёросъёсын тыл гомӟем интыосты адӟыны луиз. Туннэ шаерын тылпу потылонъя куинетӥ классъем кышкытлык возиське. Югдурез чакланэ музъем вылын 300 патруль кыскемын. Со сяна, эскеронъёс нуисько омырысен. Авиапатруль дунтэм уг усьы ке но, тылпуэн нюръяськонэн ӵошатыса, коньдонэз уно пол шыръяны юрттэ. Ватсалом на, туэ шаерысь нюлэсъёс 23 пол ӝуаны кутскылӥзы ни, но тылпуэз дыраз кортнаны быгатӥзы. Буйгаськыны вазь на, шуо ӧнерчиос, нюлэсъёсын тылпулэсь утиськон вакыт 20-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Удмуртиын кунпуш ужъёсъя выль министр. Россия азьмурт та интые Алексей Поповез юнматӥз. Та дырозь со Архангельск улосвылын полициен кивалтӥз. Нош тазэ воштӥськонъя ужкагазэз Элькун тӧро юнматӥз. Виктор Лошкарёв Удмуртиысь промышленностья но вузкаронъя министрэ юнматэмын. Со ар пала министрлэсь ужзэ быдэсъяз ни. Виктор Лошкарёвлэсь азьло ведомствоен кивалтӥз Виктор Разумков. Виктор. Сюлмаськытӥсь но со дыре ик шумпоттӥсь воштӥськонъёс кутскемын Завьял ёросысь Постол станциысь шоръёзо школаын. Ог кык арня талэсь азьло тодмо луиз, школалэн вуж юртэз выль дышетскон аре уз усьтӥськы. Со кабен Элькун тӧро станциын ар куспын выль школа ӝутон сярысь пуктэт юнматӥз. Нош кытчы интыяно 130 пала пиналъёсты таяз дышетскон аре? Та юанлы валэктон туж ӝог шедьтӥзы. Рос-прос Светлана Добрякова вералоз. Вылӥ Женвай гуртысь пичигес гинэ малокомплектной школа туэ 1-тӥ куарусёнэ ӧсъёссэ усьтыны кулэ ӧй вал ни, дышетскисьёс ӧвӧлэн. Югдур шуак воштӥськиз гудырикошкон толэзь шорын. Огкылэ вуэмын, татчы Постол станциысь покчи классъёсын дышетскись 60 пала пиналъёс ветлозы. Кык арня ӵоже школа юртэз выльысь приёмкалы дасязы. Ми дасяськимы вал ини мыныны вуж школаямы. Отын милям ваньмыз вал ини дась, анай-атайёс туж юн юрттӥськизы, классмес дасязы, милям отын туж чебер лэсьтэмын вал ини классный уголок но, шуэм сямен. Но таӵе югдур луэмен, ма карод, ми татчы интыяськиськом, нош ик анай-атайёслы вазиськимы, соос милемлы юрттӥзы. Бадӟым классъёс выжозы Шор Постолысь школае. Нош Постол станциысь дышетсконни куашкан калэ вуэмын шуыса пусъемын, со 75 процентлы уродмемын. Школаез учкыны вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов но оскытӥз: 2019-тӥ арын татын выль юрт ӝутэмын луоз. Проект дась. Школалэн кивалтӥсез Татьяна Потебня шумпотыса возьматэ ужкагазэз. Вот это вот школа, вот это детский сад, это стадион. Очень, школа рассчитана на 160 мест, то есть даже с запасом. Вуж школалэн юртэз 1948-тӥ арын ӝутэмын, бӧрысь вӧзаз итэтъёс лэсьтэмын. Пӧсьтолэзе школалэсь 70 аръем юбилейзэ пусйизы, отчы 500 пала куноос вуылӥзы. Дышетӥсьёс но, пиналъёс но туж шунытэн вазисько школазы сярысь. Школа туж уютный, со вуж ке но ни, со пу, со сыӵе исторический здание мон понна. Но зэмзэ верано ке, укноосыз вужесь ни, пельтом, кабинетъёсын но, курткаосын но ма но пукыса улӥськом вал толалтэ. Озьы ке но, пиналъёслы но жаль потэ, что школамес соос сэртозы ни шуыса. Школа юртсэс жаляса ик, татысь дышетӥсьёс сое Лудорвай музей-заповеднике выжтыны ӵектӥзы. Музейчиос ветлӥзы, учкизы, шумпотыса соглаш луизы. Табере ужпумез ёрос администраци сэрттыны-пертчыны кулэ, юртэз музее выжтон ужъёсты радъяны. Школалэн али тужгес но огыр-бугыр интыез — со лыдӟиськонни. Пиналъёс татчы выль дышетскон арлы учебникъёс басьтыны лыкто. Женвайын но начальный классъёс, отсы учебникъёс кошкозы, и Средний Постолэ но мынозы пиналъёс средний звеноысь. милям учебникъёсын ик. А начальный классъёслы мон Жемвае келялӥсько векчи книгаосыз, ящикъёсын тани соос отын, и детский литератураез лыдӟиськыны, урокъёсы дасяськыны. Ачиз лыдӟиськонни мукет юртэ выжоз, нош ар ортчыса выль школаын библиотека ивор сётонъя центр шуыса нимаськоз ни. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунмы вуоно арын лифтъёсты воштонъя Россия пилот проект борды итӥськоз. Та ӵектосъя трос этажъем юртъёсын улӥсьёс воштэм лифт понна дунэз кӧня ке ар ӵоже тырыны быгатозы. Лифтъёсты воштон туж дуно уж, соин проектлэн кулэлыкез туж бадӟым. Но ӵектосэ пыриськыны быгато капремонт понна нимысьтыз сётэ коньдонзэс люкасьёс гинэ. 30 процентэз, если со лифтъёсты воштон понна люкамын ни ке, и лифтъёс могут, быгато лифтэз воштыны, договор заключить, лифтэз воштыны, собере лифт воштэм бере 20 процентсэ ещё тыроно, а 50 процентэз кылемзэ 5 ар ӵоже можно в рассрочку тырыны. Ватсалом на, 2020-тӥ арозь Удмуртиысь вуж лифтъёс воштэмын яке выльдэмын луыны кулэ. Таӵе курон пуктэ Таможенный союз. Курон быдэстэмын ӧз луы ке, лифтъёслэсь ужзэс суретозы. Нош туннэ 60 процентлэсь троссэ лифтъёсты воштыны кулэ. Элькунэ туннэ пуэдлэсь нылпи вакцина вуиз, ваньмыз 100 сюрс доза. Та нуналъёсы со ёрос эмъяськонниосы келямын луоз, отысь ФАПъёсы. Нылпиослы вакцина пуктылыны кутскозы куарусёнлэн кутсконаз. Ӧнерчиос пусъё: пиналъёс быдэ вуэмъёсын ӵошатыса, пуэдэн но кынмам висёнъёсын ӵемгес висё. Соин вакцина пуктонлы пумитъяськоно ӧвӧл. Умойгес луысал прививкаез сӥзьыл, висён вакыт кутскемлэсь азьло басьтыны. Кузьымгуртлы кузьым. Татын ФАП лэсьтон ужъёс йылпумъясько. Та вакытэ шекъёсты палэнтон ужъёс гинэ мыно на, эмтӥрлык басьтэмын ни. Выль эмъюртэ гуртын улӥсь 400 пала адями вазиськылыны быгатоз. Соос но, фельдшер но шумпотэмзэс уг вато. Нош элькун кивалтэтын шыръям коньдонэз лыдъяло. Выль ФАП вань куронъёслы тупа. Нош сое лэсьтон мукет та выллем юртъёс сярысь кык поллы дунтэмгес усиз. Практически мы уже готовы работать. Ага. Вот если сейчас оборудование, пойдёмте. Алнаш ёросысь валтӥсь врач Вера Майкова элькун кивалтэтлэн тӧроезлы Ярослав Семёновлы выль эмпунктэз возьматэ. Бадӟым, югыт, шуныт. Коробкаосын ужан тӥрлык, дефибриллятор, кардиограф, компьютер. Ваньмыз со миллион манет котыр усиз. Здесь кабинет фельдшера, тут будет стол стоять, компьютер со всем. Да, здесь смотровой. Выль юртын Кузьымгуртын улӥсь эмчи ик ужалоз. Шумпотӥськод дыр таӵе подароклы? Кино возьматӥ. Кема возьмам. Уно аръёс ӵоже ини Наталья Конюхова нуназе но, кулэ ке уйёсы но, шутэтскон нуналъёсы но гуртоосызлы эмъюрттэт сётэ. Азьвылэз юрт гаражын интыяськемын вал, вутэк но канализацитэк. Калык трос ветлэ, конечно. Пуктылӥськомы прививка, нылпиос, пересьёс, ваньмыз ми бордын, йӧнатӥськом но. Туж шумпотэмын сыӵе зданиысь лыктэмын мон шуыса, татчы лыкто шуыса, потому что милям отын ӧй вал вуэз но, канализациез но, а татын вань удобствоос луозы. ФАП кӧня ке толэзь ортчыса ужаны кутскоз, али лицензи басьтоно. Юртлы бюджетысь 3 миллион 640 сюрс манет кошкиз. Нош кык ар талэсь азьло таӵе ик ФАПъёс кык поллы дуногес усё вал. Ну, у нас вот в Арзибашке нам построили в 16-м году, он стоил где-то, вот если так округлить, около 7 миллионов, а этот вышел 3 миллиона 638 тысяч, видите, почти, практически в два раза. А ФАП тот же самый. Туннэ басьяськон, лэсьтӥськон материал-а со, компьютеръёс-а, ваньмыз закупкаосъя нимаз кылдытэм улос центр пыр ортче. Со ар талэсь азьвыл ужаны кутскиз. Пайдаез соку ик шӧдӥськиз. Кутэм огкылъёслэн дунзы соку ик 12 миллион манетлы кулэсмиз, валэктэ Ярослав Семёнов. Улос центр учреждениослэн кулэяськонъёссыя ужа, но тужгес ичи дун ӵектӥсь предприятиосты шарая. Та амал юрттоз Алнаш ёросысь мукет ФАПъёсын но уксёез шыръяны. Татын эшшо кыксэ пуктоно на. Лена Слесарева, Марина Баль, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь калыкъёслэн нылпи литератураенызы антология потӥз. Со 55 калыкъёслэсь произведениоссэс огазеяз. Бичетэ удмурт кылын гожъяськись вить авторъёслэн ужъёссы но сюризы. Со Алексей Ельцовлэн, Римма Игнатьевалэн, Ульфат Бадретдиновлэн, Лия Малыхлэн но Владимир Михайловлэн ужъёссы. Антология Россиысь йӧскалык литератураосты азинтонъя программа чотын поттэмын. Тау карисько сое берыктӥсьёсылы, малы ке шуоно, Анай кылынымы гожтэм чуръёсмес ӟуч лыдӟись доры переводчикъёслэн юрттэменызы вуттӥськомы. Мынам одӥг книгае со берыктэмъёсын потӥз ни вал, «Светофор» нимаське. Но со удмурт пиналъёслэн киязы гинэ вуиз. Нош табере Удмуртиысь писательёслэн творчествоенызы нылпи литература удысын быдэс Россиысь калык тодматскыны быгатэ. Глазов ёросын кык культура юртъёс выльдӥсько. Лэсьтӥськон ужъёс нуисько «Гурт лулчеберетъя юрт» нимо федерал программа улсын. Глазов ёрослы 1 730 000 манет висъямын. Со уксёлы Кожыль гуртысь клублэн фасадэз выльдӥське, нош Пусошурын культура юртсылэсь липетсэ но шуныт сётон сӧзнэтсэ вошто. Куарусён кутсконын ужъёс йылпумъяськыны кулэ. Нош оглом элькун сярысь верано ке, туэ шаерысь 30 культура ужъюртъёс выль ужан сезонзэс выльдэм юртъёсын усьтозы. Тани туэ но 35 миллион коньдон висъяськемын, и мон шумпотӥсько, что гуртъёсын со культура юрт выль сямен усьтӥське, ремонт бере, яке инструмент басьтӥськом, костюм коллективъёслы басьтӥськом ке, отчы адями ветлыны кутске. Ну и со коллективъёс, кудъёсыз ке выльысь улӟо, шуысал мон. Туж вашкалазэ но туала улонэз герӟазы. Глазов ёросысь Дондыдор паркын 13 воршудъёс, 13 вашкала удмурт выжыос пумиськылӥзы. Валтӥсь тӧро быръизы, нош егитъёс асьсэ историенызы тодматскем сяна, «Тыло толэзь» фольклор-рок фестивале пыриськизы. «Лемлей сяська» ансамбль кырӟанэн, ческыт сиёнэн, кемалай кылем вашкала аръёсы сямен ик капка дорын пумитаськоно усьтэ. Дондыдор парке ӵукна ик вашкала воршудъёссэ гажась калык кыстӥськиз. Ӟечбуресь, гажано куноос, гажано эшъёс, ӟечкыласьком тӥледыз Дондыдор музъем вылын. Ойдо, пырелэ. Воршудъёслэн пумиськоназы Удмуртиысь но Татарстанысь 13 делегаци вуиз. Чабья, Бенгра, Санья, Дурга, Боня — ваньзэс вераса но уд быдты. Удмурт кун университетысь доцент Галина Шушакова Кузебай Гердын одӥг Докъя выжыысь вылэм. Нош Михаил Атамановлэн вашкала чыжы-выжыосыз Югра музъем вылысь вуиллям. Ӵапак Михаил Атамановлэн унолэсь но уно лэсьтэм ужез асьме дорозь вуттӥз воршудъёсъя туж тунсыко материалъёсты. Табере выжыоссэс тодӥсьтэмъёс но солэн ужез вылэ пыкиськыса вашкалаосынызы герӟетсэ шедьтыны быгато. Мед та инты вань удмурт калыкез герӟалоз, пыӵатоз сямъёсмес егитъёслы, озьы мед луоз. Воршудъёслэн пумиськоназы кенешемын вал ӵошен куинь арлы огпол ке но люкаськылоно. Валтӥсь тӧрое Ува ёросысь Тукля выжыысь Геннадий Сидоров быръемын. Ужрадэз радъясьёс одӥгез герӟазы туж вашкалазэ но туалазэ. Та нуналэ ик Дондыдорын «Тыло толэзь» фестиваль ортчиз. Со улсын тужгес чебер нылашез быръизы. Висъяськиз Ирина Никитина. Та ужрадын ик фолк-рок фестивальын кема вис бере кылыны, адӟыны луиз Silent Vogur группаез но. Нош йылпумъяськиз ваньмыз фестиваль «Тыло толэзь» нимаське бере тыло адӟытонэн. Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом но выль иворъёсын тодматском огдышем дыре. Ӟеч луэ.